Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ibeddel ddikur akka tettwalim. Ass-akini beddleɣ ddikur, donc, quand même, malgré ça, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra n wawal kan ɣef terbaɛt n la JSK. Ḥemmleɣ, au moins, un point de situation, ḥemmleɣ ad t-id-xedmeɣ. Donc, bac kan ad wen-iniɣ belli tarbaɛt n la JSK atan tettkemmil leqdic-ines, neɣ la préparation-ines, neɣ le stage-ines dihin di Tunes. D acu kan, iḍelli imyuraren akked le staff d wid akk i yeddan yid-sen rzan-d ɣer Tunes, Tunes tamaneɣt, donc la capitale tunisienne, anda, bien sûr, ad heggin uqbel ad d-uɣalen le 6 septembre, ad d-uɣalen ɣer tmurt-nneɣ. Donc, rzan-d iḍelli, mbeɛd i sɛeddan acḥal, qrib 10 yyam di Tabarka. Donc, wwḍen-d, rran yiwen usensi umi qqaren Sheraton Tunis. Donc, atnad dinna i ttheggin, bien sûr, c'est des hôtels haut standing, donc les conditions d lɛali-tent, normalement. Nwala-ten belli xeddmen, ttheggin, diɣen xeddmen des entraînements deg unnar n Cadli Zwilten, akka i s-qqaren, dihin di Tunis. Voilà, d wikini d isallen i d-yeffɣen ɣef la JSK ass-akini d yiḍelli. Iḍelli diɣen i nɣab, donc ur d-newwi ara srid. Ass-akini nniɣ-as quand même, ilaq ad d-nawi awal. Diɣenni, Misuba atan yewweḍ ar dihina, qeddmen-t-id ar le groupe, ar terbaɛt, yemlal d terbaɛt n la JSK. Donc, d acu kan, netta ad yuɣal ar Tabarka, anda ad iheggi d terbaɛt taɣelnawt n tmurt-is, la Tanzanie, le match i d-iteddun ara uraren di Ɛennaba. Donc, voilà, le 7 septembre normalement. Voilà, d wakini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ɣef la JSK. Jusqu'à présent, ulac aucune réaction officielle ɣef ṭṭlaba ideg yettwalas la JSK. Akken teẓram, tettiki gar sebɛa trebbuyaɛ yesɛan ṭṭlabat u elles sont interdites de recrutement. Lmeɛna-s ma ur txelleṣ ara la JSK, ur tezmir ara ad recruter les joueurs i d-tewwi, 12 les joueurs jusqu'à présent, aneggaru d wakini Misuba, neɣ Musiba, Lmuṣiba, les équipes adverses, inchallah. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, 12 recrues, 13 umi serrḥen. Voilà, ilaq, amek i s-qqaren, ilaq ad xellṣen ṭṭlabat la CNRL, ulac, c'est un problème. Ur tezmir ara ad tqualifier les joueurs i d-recruter. D acu nniḍen, d-smektaɣ kan tarbaɛt n Sṭif, nettat txelleṣ ṭṭlaba-s, donc txelleṣ-itt s ttawil n tkebbanit i tt-iṭṭfen tura, Sonelgaz, neɣ une filiale n Sonelgaz, i ixellṣen deux sommes. Tamezwarut teɛna les entraîneurs i s-ittalsen idrimen, azal n 9 imelyaren, kter n 9 imelyaren. Akked diɣen d les joueurs azal n 25 neɣ 27 neɣ 29 yimyuraren n tmurt-nneɣ i s-ittalsen diɣen, yettalsen, ur ttwaxellaṣen ara, ilaq ad ttwaxellṣen. Donc, txelleṣ-iten, widak-nni txelleṣ-iten pour 27 milliards. Donc, au total, akkit 38 imelyaren i txelleṣ tkebbanit n Sonelgaz, neɣ un peu plus, kter, bac akken ad tqualifier les joueurs i d-recrutin. Tura, akkagi, attan Sṭif terregli timsal-is, ma d la JSK, nniɣ-awen, ar tura ur d-iffiɣ wawal ɣef temsalt-akini. Ma yella txelleṣ Mobilis, ma txelleṣ Mobilis neɣ ur tettxelliṣ ara, wa ara ixellṣen diɣenni, est-ce que les actionnaires nniḍen ad wten afus ar lǧib, ad ssikin neɣ xaṭi, donc ur neẓri ara. Voilà. Wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, surfet-iyi, donc les conditions n'ont pas permis ad awen-d-xedmeɣ le live. Azekka, ncallah, ad d-nexdem en direct, balak deg uzal, ad d-nawi akka en direct, anda ad d-nehder akkit ɣer wanda tessaweḍ terbaɛt n la JSK. Ass-akini di compétition wwin belli Boualia yugi ad iserreḥ ad iruḥ ar terbaɛt n Lorient uselway n la JSK. Voilà, donc parmi les nouvelles i d-yeffɣen ass-akini. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ur tettut ara kan, tamezwarut, le mercato ad yeɣleq le 6 septembre. Ass aneggaru n dihina di terbaɛt la JSK di Tunes, ass-nni ara yeɣleq le mercato. Donc il faut faire vite bac ad d-recrutin neɣ ad serrḥen wid mi ara serrḥen, bac ad sɛun ttawil ad ruḥen ad d-afen anda nniḍen. Tagi d tamezwarut. Tis snat, tilɣuɣa ad tebdu ass n 15 akked 16 septembre. Normalement, la JSK ad turar nettat akked NC Magra di Magra. Voilà d acu i d-isallen, kra d asmekti, kra d ayen d-yellan. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.